Aron barim riso nimso amai pen chipatir piponsi kajirong hang pia phan karchopon. Dipu Inglong chingri lokimon dovan along dovan humriame kipaman. Ejang son thong kep kachingrum amai pharman phirang kya mai kang nipon. KarbiAnglongLIVE adaba birta long peneli sami beauty bepi pini birtang ton pen arjuponitha. Kidamtang ni phai phorni lakhain ko ratrok Dwarbaguri constituency ki parlo Kaziranga long Kajirong hang piamir piri mate akum lina long an aron barim risunim so amai pen chipatir piponsi Kajirong hang pilapen apia po phan karcho jaime paman pon. Lason si Kajirong hang pia phan karcho jaime galong aluhiaman pen chitong dun KarbiAnglong Thomas Council CM Dr. Pidiram Rong hang Hauraghat MLA Darsing Rong hang Sochen Thenta MSc Kachirong PP Anparta KarbiAnglong Thomas Council Rong claim rap peratum chitong dun si Kajirong hang pi karcho amai long chitong dun si RDP dun. Kajirong hang pi karcho jai mek asai ke deng pon lake aron barim riso nimso amai pen Kajirong hang pi lapen apia pot maphan ki thok ki jer la soaphi art and culture pen klimso maraphan arjan ki hi chepate la soaphi bhakti santos tum pen Kajirong hang pi phan lunlam pen archopon lo. La solong raramai pialong KarbiAnglong Thomas Council CM Dr. Pidiram Rong hang pen lamthi ki paklang pon lake matijong ni phai phuani Kajirong hang pia phan chikimo ponang kok mate karcho ponang kok lake bhararang kangpi asamalong kache thangnai pulote Kaziranga henlo laso kache thangnang kok pulote lake anu e honga kindu ki dukko ka joklo bonta mithang KarbiAnglong amarapi mithang chirai dun thekthia jok non banga khai tumsi ale nangchu endetlo laso le mithang KarbiAnglong long nang pachile thuja phansi matijong chikloni phai phuani ke Kajirong hang pia phan chikimo nang kok mate archu ponang kok ke asamang kang pi chotkali bhararang kang pi tame Kaziranga ke KarbiAnglong long le lapen anu e hong kido akindu lake KarbiAnglong amarapi pu pachini je phan bor ipik nangji pen chirai dun vek nang ji pusi KarbiAnglong Thomas Council CM Dr. Pidiram Rong hang pen raramai pialong namthi paklang pon Irong hang pikian kan lang ta dak il tum churo karchu la pen ke il tum dake kachikimo te Kajirong hang pi kena tum chi lo hokrong hang supi la ke arnam kering pole puta melo il tum siringang song pen bang si dake hindu jawan lo pen so chili bang si la dak si sai nang tiki pensi alang libang ke puthor ko lai tiki jada pen ke ndaka hindu bang ji kon pe no sokta da ko pen la pena akorti bang ke sai rong nang la chili do si la so Kajirong amen ke lake Kajirong RGMP mane ke da phu ang prongling la hai si alang men pen sikir si la si Kajirong apusi así KarbiAnglong Thomas Council pen tunda isi hetan isi bongkrok kim ponji la panda konelo morning nang kupon po la pen auditorium hall mesen auditorium hall ki kim ponji panse nili. News report KarbiAnglongLIVE. Matijong ni phai phuani dipu jerjara klamlong kido Inglong chingri lokimon dovan along ningkan sek pen ephong dovan humriame kipadupon Pli dovan longria me pen patir piponsi lokimon dovan kido anlong ka humri dam bomason si matijong ni phai phuani dipu long kido Inglong chingri lokimon dovan along tame dovan humria mai pedoponlo bangso dovan ko humria jai me ke pa doponang ko ka thege guru lokhon ke than ke parite kangalam an raratum aningalong ke thap eji lapen kachiteng ni ne deji lapen lokimon ke kroyara ratum arnam ke toy ke pariateng kengkam ka chejor thekje phansi bangso ka humria mai pedoponlo La chotakali ki thurmi oviatum tame apia potum ki than ki parialam karju lapen misena kengkam ka chejor pami thekja phanta che than chimum pedupon bangsolong plidovan longria mai dunmai phu horen terang kongchun bang rupsimi ti lokimon sangha risoi jang chingroma mai dunmai phu mensing ronghang lapen Inglong chingri dovan langcharia me amai phu bidnuram terang kongchun bang jona sing tietum chitong dunsi dovan humria me misen pen pichun pondo Doan long pli mane la son lo je
Kecengsia bangke nitum kuru ke rio dolamara la pendat bangke second bangke japara langsung langsung se third bangke nitum Urunasor langsung se Sunilpur district sidak bang fourth lo nitum la plidoan lori ame hin pen nitum ini pen nitum wangbom pen nitum dak plidoan lori ame long inglong ciri ame long nitum ke bang kelalo doan kahumria athipi kelalo nitum je nikane sek pen nituma hempu made kuru nitum han eke thando nitum han je plidoan lori angkang nitum han kahumria sai nil phanak na patang do je ladak doan along Ake klaim kedam nituma adharam long ke klaim kedam koson ma mane ladak long nituma angri si kuru nak than lo nitum kuru lokhoni ti hansek ana lang nang than lo je Lakshman dharom pulote isiwet nangi la solam lo nitum ladak ke wa make nile tum ladak na chito no ke la solo mane risoi jang bon samile tum nikane sekpen ke klaim kedam la pente ke doge thak la pente ke chali pen chenglo hai putha ke than ke chimu masai sinil tum hin pen setame adi people sipri la bang so mai long chitong don lo News report KarbiAnglongLIVE. Nijang KarbiAnglong alo dongkamukam rong supialong kido Karbi hemtunalong ejang sonthong kep chingruma me tumpen nonang keleji ni phain kora troxiani makeup eman ponje phan matijong ni phai phuani pherangkia mai kang nipon ejang sonthong kep chingruma me tumpen kanghon kachara kajin su pothepi alam thepen dongkamukam rong supialong pherangkia mai ingni pondo Bangso pherangkia mai kang ni ponalong manaf kramsa litsong kramsa humbor sing rong hanga tum pen chipatir pi bonsi ejang son thongkep ang bong jasemet kachinghon kachira kajin so seroi thekje phan si niritum bangso sai deng ponlo na sinona ke jini phaing kora troxian ya bangke ejang son thongkep kachingrum mei kipadu ponje phan si niritum chisik chidam ponlo pusi KALU mai phu manaf kramsa pen pherangkia thengolong namthe chipaklang pon ejang son thongkep lasu apharman fansi pini labangso kapachini pon lasi nilitu mabangke arnisia ku nangke pelang cengke inghi pensi nangke pelang lo la pensi aru bangbom amasinon nilitum ta chini donde lo sitame ilitum kaching hon la pen kacerap la pen ilitum chijenso teknik pulaso athepi jongpon si ilitum ejang sonthongkep pulasu pensi ilitum kebangji eprang bang ilitum chingrum poning pulo lasi chinghon thek abangke ilitum akenang son non ovekimiatum ke ejang sonthongkep pustame kachini neatum dolang tahai lapen jasemet pet ejang sonthongkep bang bong kachinghon siroi thekje phan lapen kachirap thekje phansi nilitum ejang sonthongkep kachingruma me po mahang pathek ponlo lapen ejang sonthongkep chingruma me an pharman sitame nonang ke leji ni phain ko troxier ni abangke me tame ke padu ponje phansi nilitum pen chisik ponlo pusi humbor sing rong hang lapen lidong kramsa tum pen sitame phirangkya thingolong ningji pon asi ke bangjiar ni bangke labangso ciklo tarik 27 ingko ni bangke itum keseng pona mai bang dapat do pon thupo asi kaddo ove KarbiAnglong arat ke do pana phantame itum east west lapen kalong ka break akar bi itum antame do pulotante itum labangso arni bangke itum chetong petta hinonilo lapen messenger ke bangji arni itum ejang sonthong kep arat amelitum anso se kaching room lapen kaching hon kacherap labangso asai bang itum cheteng pon thekpo dongkamukam ben wikibe KarbiAnglongLIVE Karbi atung tanon ke aprang Karbi kalilo aprang nang bar tanglo beha bepar mate business hin kengkam nang chijor tanglo methang longle methang hempu methang beha do anta chirai lap nang ji pothe pien ponsi KarbiAnglong hempi dipu main market latikas nima hola dung nongnam ka chethang klong JN complex along style pon akulat kangpu pon Bangso JN complex along nongnam ka chethang klong pindeng pangrum akulat moromi beauty parlor lapen style pon akulat penchenglok kapre Karbi akulat nang litum thekdam longji lasinang litum bangso JN complex along humridam delang pulote pader dipin pen humridam iktha Bangso style pon akulat along suarlotum kachipindeng imported dresses mate original leather bags Hughes original leather products lapen so pinsotum kachipindeng jasimet original leather jacket highway anam jum hekpen long ponji pusi style pon akulat ahimpu sonjina ronghangpi pachini pon
Ado original leather product, leather jacket, leather belt, tapen ke leather wallet, lahai ta long pon ikji. Dong se nang litum customize ji pusta me customize nang litum long pon ikji, lapen ke heels ta me customize long pon ikji nang litum nang mena design chewan mesenta nang litum ladies atum heels customize ta me nang litum long pon ikji. Festivity season offer kamata pun ada. Duji non Christmas Christmas ta nang tilelo lapen ke nang litum mesen na discount long pon ikji Christmas pranks ta me. Ning chibik tha di pholong ke kicheng sia kulat lang raratum aning ke hanga teng pen leather bags leather jacket customized design teng pen long ponji la si bangso style pon kulara long nang humri thapusi kulara hempu karbiara ra phan chuning ripon nang litum dak nang humri tame adim ke difu main market long ma GN complex arlo second store bang lapen ke nang litum dak mesen na collection long ponji imported bag lapen ke original leather product lapen ke imported heels imported bags lai imported ason ane nang litum long pon ikji lapen ke nang litum hanang chuning rik lo nang litum dak nang visit ik tha lapen ke mesen na hormo lapen ke mesen na discount sta me long pon ikji lapen ke kaduwe hanta chuning rik lo karbi ara do anta hanta pini pen ke dukan ka khuli lo tase anutin same ang humri na. News report KarbiAnglongLIVE. KarbiAnglong supi di phupen kipaklang cheng kat news channel acha bank mate editor Pratap Tiso alang lila so pier thepen chiusi sangtet chuendam tang Dipurong supi birla long kedo jutang jubat karbila marjana phan aning kedok inurapun kechok abang phu anparta dipurong supi pen aprangsi kipangcheng ka news channel achabang pradip ti solangli matijong ni phai pho adap por phai sir kebra minute plikep rapho malom la sopir the pen chi utikangsi sangtet chuendam tangno chabang tiso kai dutti ka hut karbila marjana hin pinang anamo chibite kangno la sola marjana bong Mr Ding A Rongbin Hemamihi Bukalapu Kaline Pilong Ria Parman Kanghon Rubin Su Hei Hui Henlo Lapenan Parta Soil Conservation Fishery Hei Hui Documentary Selam Tikanglo Karbila Mera Mea Longta Alang Li Sai Hem Chunbang Arpu Khilang KarbiAnglong Wushu Martial Arts Ke Paching Thuranata Amu Chipite Kanglo Matijong ni phai pliajo pressure stroke men kilong lokajok di phupen dimapur an se kelang damje phan kipon bomahut toware beng chabang tiso arong chivoi juilo alang lila bangso pir thepen asupi bangke thom ausa asulapen akorte jirpi jirpo phan chi utikangno chabang tiso porpe arong ka chivoi aputha ka news channel hem to lapen phirang ke klem bang ki do anatum tame ningduk chipisi chabang tiso ka jong chomme phangme mon sampen ke do ke thak long je phan arnamar dom pilo News Desk report KarbiAnglongLIVE. Pinia Berta Kalapansi Kang Ton Ponilo Kardong.